マハージがおっしゃっていた。今ライブになりました。はい、始まりました。はい。なるほど。半からなるんですね。多分半でなるように設定されてるんですね。わかりました。おはようございます。それでは、マハラージまだですが、じゃあ、やだまだば。じゃあ今日は、どうでしょう、ハンダモンティさん。辛くて両方ですけど、もし時間余裕があればいかがですか？はい、できます。はい、じゃあお願いしまお願いす。します。Hare
Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Jai Radha Madhava ki jai. ありがとうございました。ハレクリシナ。 Jai Om Vishnupad Paramahansa Parvrajikacharya Sarasata Shri Shiman His Divine Grace A.C. Bhaktivedanta Swami Prabhupada Ki Jai. ジャイ、 Ananta Koti Vaishnava Vrinda Ki Jai. ジャイ、 Namacharya Srila Haridas Thakur Ki ジ Jai. ャイ、 Premsi Kaho Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda Shri Advaita Gadadhar Shivasari Gaur Bhakta Vrinda Ki Jai. ジャイ、 Shri Radha Krishna Go Gopinath Shama Kunda Radha Kunda Giri Govardhan Ki ジ Jai. ャイ、 Shri Vrindavan Dham Ki. ジャイ、 Shri Mathura Dham Ki. ジャイ、 Shri Navadvip Mayapur Dham Ki. ジャイ、 Ganga Mai Ki. ジャイ、 Yamuna Mai Ki. ジャイ、 Tulasi Devi Ki. ジャイ、 Bhakti Devi Ki. ジャイ、 Samaveta Bhakta Vrinda Ki. ジャイ、 All glories to the assembled ハレ devotees. クリシナ、 All glories to the assembled ハレクリ devotees. シナ、 All glories to Shri Guru and Shri Gauranga. ご覧のすべての Samasabetana Kenshinchani Ekore. ジャイ、 Shri Guru to Gauranga Sabetana Ekore. Gaur Premanandi. ハリハリコラ。おはようございます。よろしくお願いします。 This is Today, text 13、 Jusan. は Right? い、13です。 Jagat Trayamukita Samplavo Day. サンプラボーで、 Narayana Syodara Nabinalat. Long words. Vinirgato Jas. ミールガとはジャス、 Two. 2、 Iti. 1、 Van. 1、 Na. な、 Vai. 1、 Risha. ウィシャ、 Kintu. 2、 Ishvara. ウィシュワラ、 One. 1、 Na. な、 Vinirgato. ミールガと Asmi. アスミ、 Jagat Trayan Todadi Samplavode. ジャガタン、トラヤントダディ、サンプラボーで、 Narayana Syodara Nabinalat. ナラヤナシャナナラ、 Vinirgato Just Twitivan Navoy Mrisha. ミールガとはジャス、ビティバンナバイシャ、 Kent Vishvara Twamna Vinirgato Smi. キントビシュワラ、バンナミールガとアスミ、 Jagat Trayan Todadi Samplavode. ジャガタヤントダディ、サンプラボーで、 Narayana Syodara Nabinalat. ナラヤナシャナナラ、 Vinirgato Just Twitivan Navoy Mrisha. ミールガとはジャス、ビティバンナバイシャ、 Kent Vishvara Twamna Vinirgato Smi. キントビシュワラ、バンナミールガとアスミ、
Jagatrayan Tadadi Samprabode Jagatrayam Tadi Samprabode Narayana Shodharana Vinara Narayana Shodhana Nara Vinirgato Just Vidipanna Vaimrisha Vinirgato Ajastri Just Mana Vaimrisha Vishvarat Vanna Vinirgato Smi Kinti Vishvarat Vanna Vinirgato Asmi Jagat Trayanta Di Samprabode Jagatrayan Tadadi Samprabode Narayana Shodhara Navi Narat Narayana Shodharana Vinara Vinirgato Ajastri Vanna Vaimrisha Vinirgato Ajastvanna Vaimrisha Kinti Vishvarat Vanna Vinirgato Asmi Kintu Vishvarat Vanna Vinirgato Smi Asmi Jagatrayan Todadi Samprabode Jagatrayam Todadi Samprabode Narayana Shodhara Navinarat Narayana Shodhana Vinara Vinirgato Just Iti Vanna Vaimrisha Vinirgato Ajastri Vanna Vaimrisha Kintiv Ishvara Tvanna Vinirgato Smi Kinti Vishvarat Vanna Vinirgato Asmiいらっしゃいませんか？ Jagat Traya. Jagat. Jagat Traya Jagatraya of the three worlds. 三階の Anta あんた in the dissolution. 消滅において Udadi うだり of all the oceans. あらゆる海の Samplava サンプラバ of the total deluge. ー大洪水のうち Uday 腕 in the water. 水中で Narayanasya ラーナーヤナシャ of the Supreme Personality of Godhead Narayana. 思考人格神ナーラーヤナの Udara うだら growing from the abdomen. 腹部から育って Nabi ナビ from the navel. へそから Nalat ナーラ out of the lotus stem. ハスの茎から Vinirgata ビニル型 came out. 出てきた Aja じゃあ Brahma ブランマ two 2 indeed 実に iti イティ thus speaking このように話して vak は the words 言葉 na な are not ではない vai ば certainly 確かに taskani mrisha 無理者 false 偽りの kintu 研究 thus このように ishvara イーシュバラ O Lord 主よ twat は from you あなたから na な not でない vinirgata ビニル型 specifically emanated はっきりと現れた asmi アスミ I am 私はで am あろう I am I ああ私はであろうか Translation. My dear Lord, it is said that when the three planetary systems emerge in the water at the time of dissolution, your plenary portion, Narayana, lies down on the water. Gradually, a lotus flower grows from his navel.
and Brahma takes birth upon that lotus flower. Certainly the words are not false. Thus, am I not born from you? 翻訳。親愛なる我が主よ。消滅の時に3つの惑星系が水に溶け込むと、あなたの完全部分であるナーラーヤナは水上に横たわり、そのおへそから次第にハスが伸び、その花の上でブランマーが誕生するのです。これらの言葉は絶対に偽りではありません。私はこのようにしてあなたから誕生したのではないでしょうか。Purport. Although every living being is a child of God, Lord Brahma takes a special claim because he takes birth on the lotus flower that emanates from the navel of Narayan. 解説、生きとし生けるものは、すべて神の子供なのですが、ここでシュ・ブランマーは特別な申し立てをしています。なぜなら彼は人格神ナーラーヤナのへそから伸びたレンゲの花の上で誕生したからです。Ultimately, all living beings are equally expansions of the transcendental body of the Supreme Lord, but Brahma has an intimate relationship with the Lord because of the activities of universal creation. And so he uses the prefix V in the word Vinirgata to beg the Lord's special mercy. Lord Brahma is called Aja because he's not born from any mother, but rather emanates directly from the body of the Lord. As Srila Prabhupada states in Krishna, the Supreme Personality of Godhead, it is naturally concluded that the mother of Brahma is Narayana. On these grounds, Lord Brahma is requesting special forgiveness for his offenses. すべての生命体は、究極的には思考心の超質的なお体から等しく拡張されたものです。しかし、ブラマは宇宙創造という活動のために、主と密接な関係を持っているため、ビナル型という言葉の中で、美という接頭語を用いて、主の特別な慈悲を恋求めました。主ブランマーは母親から生まれたのではなく、主のお体から直接発生したと言えるため、アジャと呼ばれます。シュラ・プラッパーダが思考人格神クリシュナの中で述べておられるように、ブラマーの母親はナーラヤナであるということになります。これらの理由からシュ・ブランマーは自分の罪に対して特別な許しを求めているのです。Om Agana Timirandasya Gananjana Shalakaya Chakshuru Militanyena Tasmai Shri Gurave Namah Shri Chaitanya Manobishtam Stapitam Yena Bhutale Swayam Rupa Kadamayam Dadati Swapadantikam Vandeham Shri Guru Shri Yuta Radhakamalam Shri Gurun Vaishnavam Sha Shri Rupam Sajajatam Sahagana Raghunathan Vitam Tam Sajivam Sadvaitam Sabadutam Padijana Sahita Krishna Chaitanya Devam Shri Radha Krishna Padan Sahagana Lalita Vishakan Vitam Nama Om Vishnu Padaya Krishna Prasthaya Bhutale Srimati Bhakti Vedanta Swami Iti Namane Namaste Saraswati Deve Gauravani Pracharane Nirvisesha Shunyavadi Paschatya Desa Tarane Namo Vishnu Padaya Krishna Prasthaya Bhutale Srimati Bhakti Siddhanta Saraswati Iti Namane Madhu Jojala Premaja Shri Rupa Anuga Bhakti Da Shri Gora Karuna Sindhu Dina Bandhu Jagat Pate Gopesha Gopika Kanta Radha Kanta Namaste Namaste Gauravani
Shimurtaye Dinatarane Rupanuga Viruda Apasadanta Dwanta Arane. Namo Gorkishore Aya Sachit Vairagya Murtaye Vipralamba Rasam Bodhe Padambu Jaya Te Namaha. Namo Bhakti Vinodaya Sachit Ananda Namane Igora Karuna Shakti Rupa Nuga Varayate Gora Virbhave Bhume Stvam Nirdesta Sajjana Priya Vaishnava Sarva Bhoma Jagannathaya Te Namaha. Vanchakalpa Tulubhyascha Kripa Sindhu Bhayevacha Patitanam Pavanebhyo Vaishnavebhyo Namo Namaha. Namo Mahavadanaya Krishna Prema Pradayate Krishnaya Krishna Chaitanya Namani Gora Tushe Namaha. Hey Krishna Karuna Sindhu Dinabandhu Jagatpate Gopesha Gopika Kanta Radha Kanta Namostute. Tapta Kanchana Gaurange Radhe Vrindavaneshwari Vishabhanu Sute Devi Pranamami Hari Priye. Mukam Karoti Vachalam Pangam Langayate Garim Tat Kripa Tamaham Bande Shri Gurundina Tarane Krishna Tadiya Padapankaja Panjarantam Adhyaiva Me Visatu Manasaraja Hansan Prana Pranama Samaye Kapavata Pitai Kantavaro Danabido Smaranam Kutas. So Aja, that means no birth. Ja means birth. アジャというのは誕生しないという意味で、ジャーというのは誕生という意味です。So Aja is also a name of Krishna. アジャというのはクリシュナの名前でもあります。It's also a name for the soul, any soul. そしてまた魂の名前でもあります。Ajodi nityam shasvatoyam puranam. So the soul is not born when the body is born, it not dies when the body dies. 魂は生まれることなく、体が生まれるだけである。そして魂が、死ぬことはなく、死ぬのは体であるというのが今のマントラの意味です。But Brahma, of all the living creatures, he has a unique type of birth. ですが、ブラフマー神はとても特殊な生まれ方をしています。Because he just appeared on the lotus flower growing out of the navel of the Lord. で、彼は、ブラフマー神は、至高種のおへその上から誕生しました。そしておへその中に行きました。He was never a baby or anything like that. で、彼が赤ちゃんだったこともありません。And he didn't know where he came from, he didn't know who he was, you know. で、どこから来たかもわからないし、どこへいるのか、どこへ行くのかもわかりません。わからなかった。So he climbed down and then he found で、下の方にずっと入っていって探っていったら、そこに水があって、それは海でした。And then he heard this voice, tapa, tapa. で、その後、タパ、タパという声が聞こえました。Austerity.
それは苦行という意味です。And he understood, so he did meditation for 1,000 years of the demigods. で、その言葉の意味を理解して、ブラフマー神は神々の年数で1000年以上も瞑想をしました。And he was actually able to meet Vishnu then. で、それはビシュヌ神に会う必要があったからです。And get fully realized and understood his job. で、彼はそこで完全に自分の仕事を何をすべきかについての悟りを得ました。Recreating the universe. で、物質宇宙を再創造すること。And he did that. And he prayed really wonderfully in the third canto for prayers for creative power. But mostly he's praying for humility, that even though he's going to do all these wonderful things and be, the most powerful living entity in the universe, the father of every other living entity, including all the demigods, that he would be humble and realize that actually Krishna was doing everything. そして、バガバタムの3巻でとても素晴らしいお祈りを主に捧げています。特に、主の素晴らしい力について、そして、素晴らしい、影響力について、主はとても力強くって、そして、すべての父である。そして、すべての父というのは生命体だけではなくって、神々の父でもある。そして、彼はとても謙虚に、祈りを捧げました。So those are wonderful prayers, and I guess we'll have to find a way to share those with the devotees. We had the class many years ago, but the wonderful prayers of Lord Brahma. If we want to know how to pray, and, can learn from great devotees. 私たちは、偉大なディボーティーから、そのお祈りについてどのように祈るかということを学ばなければなりません。で、結構前にブラフマー神の祈りについて、紹介したことがあります。私たちはそのようにして、ブラフマー神という偉大なディボーティーからお祈りの仕方について学ぼうとするべきです。As we're in the Brahma Sampradaya, he's the original spiritual master of them. でブラフマサンプラダーヤに私たちがいるように、彼は偉大なスピリチュアルマスターでもあります。Brahma, Madhva, Gaudiya. So Brahma received this knowledge, Tene, Brahma, Rida, Yadi, Kavai, Muyayan, through the heart very quickly. で、ブラフマン・マドバ・ゴーディア・サンプラダヤです。で、ブラフマ神というのは、丁寧、ブラフマ、なんとか、そのハートに知識が掲示されて、そして、非常に早く彼は悟りを、学びを得ました。But he was four slokas he heard. で、4つのシュローカを彼は聞きました。Those are in chapter 9 of the second canto. それらは2巻の9章、2巻の9章にあります。And they explain everything. He understood absolutely everything just from that. そこからすべてを完全に勉強しました。Then he taught Narada. そして、彼はナラダにそのことを言いました。And in a few chapters that we have in the Bhagavatam. そのことはいくつかの章に分けて書いてあります。Then he told Narada, he created Narada
he was creating all these rishis. そして、ブラフマー神はナーラダのほか、様々なリシ、聖者たちを生み出しました。そして、ナーラダに言いました。And he told Narada, no, then he thought we need one, and so each of these rishis had special abilities for different Vedas and different yagyas and different things. で、それぞれのリシに対してそれぞれの義務があって、ベーダとかヤッギャとか、それぞれをする能力が与えられていました。And he thought, well, we need one person whose only business is to teach bhakti. そして、ブラフマ神はナラダに言いました。一人だけ、バクティだけを教える人が必要です。And then out of his best part of his intelligence came Narada Muni. で、ブラフマン神のその最も知性ある部分がナーラダムニに与えられました。So all these rishis and everything he was creating, also there was no mother, no baby or anything. They just came out of his mind. Manasa Putra, they call it, mental sons. で、彼はその、マナサプットラなので、息子なので、息子なんですけれども、その、お母さんがいて、それで、妊娠して赤ちゃんになってとか、そういう感じではなくて、生まれた、特殊に生まれた子供です。So then Narada understood, of course, fully what he was taught. And ever since then, he travels all over the universe teaching Srimad Bhagavatam. そして、それを理解した彼は、ナーラダムには世界中を渡り歩いてシュリマッド・バガバタムを教えました。And so we have, so many, Narada becomes one of the main speakers in the whole Bhagavatam. We find again and again Narada Uvacha. なので、ナーラダムにはそういうわけで、シュリマッド・バガバタムで、主要なスピーカー、話者になりました。語り手になりました。なので、ナーラダ・ウバーチャという言葉があらゆるところにあります。So we're very fortunate. And Prabhupada, in one place in the first canto, he says, Narada Muni, who has very kindly appeared on these pages. で、一巻にあります。彼は、ナーラダムには大変慈悲深くも私たちの、ページの最初に現れてくださった。So that's the point that when we read the Srimad Bhagavatam, Narada Muni is actually there, Brahma is actually there, Krishna is actually there, Prabhupada is actually there. なので、シュリマド・バガバタムを読むときに、実際にナーラダがそこにいて、ブラフマーシンがいて、クリシュナがいて、プラッパーダがいるということです。So that's we read to get to have association with all these great personalities. なので、私たちはこれらの本を、バガバタムを読むことによって、彼らとの交際を得るべきです。So therefore it's ever fresh and new. それはいつも、新鮮です。So here this is later. He's thinking he made offense because he doubted that this little cowherd boy was the Supreme Lord, because he knew Vishnu, Garbhodakashai Vishnu, and he accepted that, but he couldn't understand how this little boy could be that so powerful. で、その後で、このお話は起こったことです。というのが、ブラフマー神がクリシュナに冒涜を犯してしまったからです。彼は、ブラフマー神はビシュヌは知っていた。つまりガルボダカシャイビシュヌとしてのビシュヌ神は知っていたんですけれども、
どうしてこの小さな少年がビシュヌであり得るのかということに疑いを持ってしまったからです。So it said Narayan is his father and his mother. で、ナーラヤナが彼の父である。で、who is mother? You said? Without mother? Narayan is the father and mother of Lord Brahma. OK。はい。ナーラヤナが、思考主の父であり母でもある。ごめんなさい。ナーラヤナがブラフマー神の父であり母である。And of course, the Brahma is the father and mother of Narada and all these others. で、もちろん、そのブラフマー神がまたすべての、生命体の、父であり母であるわけです。So that's a little bit beyond our normal understanding of things. これは、だから、私たちの理解をちょっと超えているところにあるわけです。So we're all, children of Krishna in different ways, but normally we have a mother and a father, whether it's an animal or a bird or a snake, they all have a mother and father, almost all. で、もちろん、クリシュナの、私たちはクリシュナの子供であって、それはある意味、みんながそうなんですけれども、それでも、父親がいて、母親がいて、普通はどんな動物でも父と母がいます。だからこのことは特殊なわけです。Sometimes not, like bacteria, they just split and reproduce. で、時々バクテリアなんかは、その両親がいなくて、再生っていう形で現れてくるってことはありますけど。In the plants, there's usually a male and a female, and they get pollinated. で、植物だったら、メス株とオス株みたいなのが、だいたいあって、それでそこから、枝分かれしていくか。The bees take something from one flower and put another one, and then it reproduces. で、種は、またそこから他の花が出て、その花と花が受粉して、で、また次の植物が生まれてくる。But Tulsi is only female. There's no male. ですが、トゥラシは女性のみ、女性っていうんですか、雌株のみです。男性株、雄株はないです。But she still reproduces. でも、彼女は、もう一回、再生する。次に再生を雌株だけでする。とても特殊です。And most plants, they give oxygen in the nighttime, and somehow, they breathe there's different types of gas, and so the plants breathe out what we need, and we breathe out what they need. で、植物は、夜などにその、酸素を吐き出して、で、私たちがいらないものを取り込んで、そして私たちが必要なものを植物が出してくれる。で、人間は、逆のことをします。But Tulsi is unique in that way also. There's always oxygen. 24 hours a day. で、また、他に、別の時間にまた、必要ないガスとかを出したりする。でも、トラシーは特別で、24時間、私たちに必要な酸素を吐き出してくれる。So, Tulsi is very special in so many ways. Of course, she's Krishna's favorite plant.
で、クリシュナの特別な植物がトゥラシーなので、あらゆる意味においてトゥラシーは特別です。So we should deeply like I said a few times, Lord Brahma, we learn more from realizations of Bhaktivinoda Thakur, that Lord Brahma, then in his humility, he asked Krishna, he said, I know your next birth is going to be, Lord Chaitanya. そして、ブラフマ神はその悟りを得たですけれども、そのことがバクティミノーダタークルが説明していて、ブラフマ神は言いましたと。その謙虚さの態度の中から言いました。あなたは、思考書に言ったんですね。あなたは次、シュチャイタンニャとして降誕されます。So he wanted to be in that Leela, join Lord Chaitanya. なので、シュブラフマは、このチャイタンニャのリーラの中に参加したかったのです。But he especially requested to have a so-called low birth so he wouldn't be puffed up. ですが、その低い生まれをリクエストしました。なぜならば、もう傲慢にはなりたくないから。Because he was thinking in this birth, as Lord Brahma, he was proud, his position. なぜなら、ここのリーラでは、ブラフマ神は自分の地位に思い上がってしまったからです。And he became Haridas Thakur. そして、ハリダスタークルになりました。So that's why he's called Brahma Haridas. なので、彼はブラフマハリダーサと呼ばれています。And then he just chanted the holy name. そして彼はチャンティングだけをしました。聖なる皆。Of course, amongst devotees and those who knew, he became highly respected, but he was always completely humble. で、他の献身者すべてを高く評価して、彼らより謙虚になりましたが、常に自分自身が一番低い立場を持って唱えていました。Of course, Lord Brahma is humble too. We can see by his prayers. He's not really becoming really proud, but he's so humble that he's thinking that he made offense. もちろん、ブラフマー神は普通であってもそんなにプライドを持っているようには見えません。だからこのような素晴らしいお祈りをしてるんですが、それでも、謙虚さから、自分は最も低いとプライドを持ってしまったというふうに考えています。So we are in the same line, and Prabhupada said we are all followers of Narada Muni. で、私たちは同じその指定継承上にいます。そして、プラッパダが説明しています。私たちはナーラダムニの足跡に従っている。Because Narada, he's a preacher. なぜなら、ナーラダムニは説教徒だからです。And that's, the beginning of our sampradaya, actually. He just travels all over teaching Srimad Bhagavatam and all kinds of people, to kings, to sadhus, to, そして、私たちのサンプラダヤ、指定継承上の始まりの時に、世界中を旅して、王様やサドゥや、いろいろな人、あらゆる人に、クリシュナについての教えを説いて回ったからです。So we're trying to follow in their footsteps. なので、彼らの足跡に私たちは従うべきです。
one time in his Vyas Puja offering, Bhakti Swarup Damodar Swami, he said, Prabhupada, you're like a combination of Vyasadeva and Narada. Who told? To whom? He wrote in his Vyas Puja offering to Prabhupada that Prabhupada is a combination of Narada Muni and Vyasadeva. スワルパ・ダモダラさんが、プラッパーダへのビアサプージャオファリングを書いたときに、このように言いました。プラッパーダ、あなたはビアサデーバとナーラダムニのが合わさったお方です。Because he wrote so many books like Vyasadeva, and he also traveled all over preaching like Narada Muni. なぜならば、プラッパーダはもうビアサデーバのようにたくさんの経典を表して、そして、ナーラダムニのように世界中を旅したからです。And one time somebody told Prabhupada, you're the incarnation of Vyasadeva. で、またある時、別の人がプラッパーダに言いました。あなたはビアサデーバの化身です。And Prabhupada said, Vyas Prasad, and it's the mercy of Vyasadeva. He's also completely humble. で、プラッパーダは言いました。そのビアサプラサーダと、完全なる、ビアサデーバの慈悲に、よってのことであるということ。So we're all in that line and trying to just hear Srimad Bhagavatam submissively and repeat it. なので、私たちはその指定継承上にいるので、従順にこれらを繰り返し聞くべきです。そしてリピートするべきです。All right, so let's stop for the moment. See if you have any comments or questions. はい。では、ここで終わりますが、何かコメントとかありましたらお願いします。では、タバスビにまたじお願いします。ハレクリシナ。何かコメントや、質問の終わりの方いらっしゃいますか？少しポイントが違うかもしれませんけれども、maybe a little bit the point is different point, but when I see something happens, I always see that, oh, this must be Krishna's arrangement, good or bad. But then sometimes my husband said, well, that's what, we really don't know. Only the Guru knows that if it's a Krishna's arrangement or not. But then, if it's a big issue, I may ask you, but small things, I can't ask you every time. So, is it okay to think that, oh, this is Krishna's arrangement? I have a tendency to think everything is Krishna's arrangement. You know what I mean? Yeah. So let me explain in Japanese. ですね、私は普段から何かあるときに、そういうことであれ、困ったことであれ、小さいことでも何でも、きっとクリシナがしてくださったんだって、これきっとクリシナなんだって、いつもなんかそういうふうに思うんですね、私は。そういう傾向があるんですね。だけど主人が、それは分からないと。クリシナのアレンジかどうかっていうのは、グルでしか分からないって言うんですよね。それって、何かすごく大変な深刻な問題だったりしたら、グルマハラジにこれはそうなんでしょうかと計測できるんですけど、いちいち小さいことでわざわざ聞けないので、何でもかんでも、きっとクリシナのアレンジだっていうふうに考えるっていうのはいいんでしょうかっていうふうに質問していました。Yes, please, Guru Maharaj.
right? Yeah, it's very hard for us always to think that everything is Krishna's arrangement because so many things seem to be not so good, because we can't understand them. そうですね。ほとんどもう日々起こることってもう良くないことがすごく多いので、だからそれをすべてクリシュナのアレンジだと考えるのは難しいことです。Krishna's trying always to help us get back to him. で、クリシュナは常に私たちがクリシュナの元に戻れるようにと、そのように、助けてくださっています。So when things go wrong a lot, so we think wrong, Krishna is just trying to help us to really depend on him. ですから、この物事がうまくいかない、良くない方向に出てきて、それは私たちがそうできていないわけです。なぜなら、クリシュナは私たちを常に戻そうと、クリシュナの元に戻そうとしてくださっているからです。And he tells us, very clearly, Dukalayam Shasvatam, this material world is a place of misery and temporary. そして物質世界というのはもう苦しみの世界、そして一時的な世界であるということを繰り返し私たちに教えてくださっています。Like sometimes in the prison, I don't know in Japan, but in some countries, like some big mafia or something, they can get a television, they can have, fairly nice in the prison, but it's still there in prison. 日本ではどうかわかりませんけど、海外なんかだと、その牢屋、刑務所では、マフィアの大物とかそういうふうな人って、刑務所に入ってるけども、テレビ付きとか、すごくいい高待遇の刑務所に入っています。しかし、刑務所は刑務所です。So this mature world is compared to a prison house. It's meant to help us to reform and realize we're not all powerful, we're not the doer. で、この物質世界というのは刑務所のに例えられます。なぜなら私たちがその自分を構成して、そうして、自分はその支配者じゃないんだと、そういうことをよくわかるように、そういうふうに構成できるように、そのためにある刑務所だと言われます。But Maya is such an amazing prison house that Maya, we don't even know we're in the prison. We think this is very nice. I'm free. I can do whatever I want. けれど、マーヤっていうのはものすごく巧みなので、私たちがその刑務所にいることを忘れさせて、もうなんで素晴らしいところにいるんだろうと、そういうふうに錯覚させてしまいます。Maya is offering us so much variety of sense gratification. もうマーヤは私たちが感覚を楽しませること、ありとあらゆることを振る舞ってくれます。And, we can go almost anywhere, just go to the airport and get a ticket. もう空港行ってチケット買い替えるどこへでも行ける。So much happiness. もう幸せがいっぱい溢れているように思います。We have unlimited shopping malls. もう無制限にショッピングもできます。That's all just to keep us trapped in the prison. これはもう私たちがその刑務所という罠の中に常に居続けることができるようにマーヤがしているんです。Till we get a higher taste and ですから私たちは body of our taste. 高い味わいを持たなくてはなりません。We get the pleasure of Krishna. クリシュナの喜びを覚えること。So that's, we just keep taking. We take prasadam, then we don't want to eat bhoga. で、私たちはその捧げてないものを食べたくはない。クリシュナのプラスアダムだけを食べたいと思うこと。And we chant the holy name and then we get pleasure. 聖なる皆を唱えて喜びを感じる。Gradually, other things don't seem very nice because chanting is so much better. そうすると次第に周りのその他のものというのはそんな楽しいものじゃないということが分かってきます。Okay. Any more comment, question? 他にコメントとか質問のいらっしゃる方いますか？
The Kishore is asking, this is not from the text, but about the Rath Yatra. We hear in different places Rath Yatra is done. Sometimes at the end of the year, or sometimes in the New Year's or whatever. So, is it okay to have a theater festival any time through the year? Yes. そうなんだそうです。ラテアトラは、年末にやってるところもあれば、年始にやってるところも、いろんなところでいろんな時にやってるんですけど、いいんですかっていうことで、いいということです。There was, like in India, some of the pundits from Puri, they were saying it has to be on that day. インドなんかではこの日にやんなきゃいけないとそう言われてるのもありますけど。As far as, we could understand that that's for Puri, that's the day, there's some scripture, but 少なくともそのインドのプーリーで行われる、それはここでなくちゃいけないというのがあるそうです。But Krishna can go out for a parade whenever he wants. でも、クリシュナはいつでもお好きな時に、そのフェスティバルに参加することができます。Generally, in every country, we have to get permission from the government to do the Rath Yatra. で、一般的にそのラテヤタのお祭りなんていうのをするときには、国からなんか許可を得なきゃできませんよね。So we can't tell them always, what day. ですから、もうこの日じゃないとダメなんだって、いつもそういうふうにこちらが言うことはできません。So Prabhupada never said anything about that. だから、プラッパーダはそのことについていつも何もおっしゃいませんでした。Prabhupada, I remember, there were Rath Yatras, and he would be going to London, to San Francisco, to New York, to each one. で、プラッパーではそのロンドンとかサンフランシスコとか、その違ったところのラテヤタにいつも出かけられました。And specifically, like in Australia, the seasons are opposite, Yes. 特にオーストラリアなんかも季節が反対ですからね。So in June, when the Indian Rath Yatra would be, it's a freezing cold winter. で、6月っていうともうめちゃくちゃ寒いとか。And so they asked Prabhupada, said, yes, you can have the Rath Yatra in January. ですから、もう1月にラテヤタしたらいいですよとプラッパダはおっしゃいました。Okay, so yes, thank you. So in Japan also June is a rainy season, so it's not very convenient. Maybe we can change it. Yeah, you have to do it, when it's a good season and the weather and permission and all the different things. そうですね。ですから、そういう気候もいいとき、そしてそういう許可も下りるようなとき、いいシーズンっていうのは探さなきゃいけませんね。The Maharaj in Los Angeles, they sing, なんだっけ、チャガナタシとか、チャガナタシとかどうだっけ、for 1 month, daily, and they sing, like same as Damodara Ashtaka. So I really want to do that in Japan too. So that should be done when we have Rath Yatra, or when you do what? Yeah, Los Angeles temple, they sing Jagannatha Swami Nayana Patagami Baba Chume, this song for 1 month. Exactly like we chant Damodara. Who does that?
Who does that? Not the, any person, just the temple. I mean, it's fine to do that. That's They do it for 1 month daily, since. I haven't heard of it, but it's no problem. Huh. They always do for 1 month every day, And then I like to teach that song to devotees in academy, and we like to sing that for a month. I was thinking, so it should be done when we have a latte in Japan, or doesn't have to be anytime it's okay. Well, that would be interesting, but I don't know. I never heard of any scriptural injunction or anything about that. I see. Okay. You Rosa? can sing it whenever you want. Yes, thank you. ロサンゼルスのお寺ではね、昔からラテアトラの歌を、ジャガナタ・アシタカっていう名前かと思うんですけど、それを1ヶ月間毎日歌うんですね。人が変わってね。ちょうどダマダラアシタカを歌うみたいに。で、それを私ずっとやりたくって、日本でもやりたくって、アカデミーで教えて皆さんにまた毎日日替わりで歌っていただくっていうのをしたいと思うんですけど、それをその日本のラテアトラをする時のシーズンにやるべきか、別にいつでもいいのか、それをちょっとお聞きしたんですけど、別にいつでもいいそうです。All right. Yes, thank you. 他に質問やコメントのある方いらっしゃいますか？ Maharaj, how long are you going to be there? Where? In Thai, Bangkok な Until the 16th. 16th. 16日までバンコクにいらっしゃるそうです。So, would you kindly give us class on Monday again? Yeah, if you want. Thank you. Tomorrow, Jaharinam Prabhu, and Sunday, Naveda Nirada Prabhu. So, yes. それで、明日はジャイハリラマさんです。そして、日曜日はナベナニラダさんです。今、月曜日お願いしました。Okay, so please. Okay. Thank you very much, Maharaj. Okay, thank you all very much. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna. Hare Hare, Rama Rama, Hare. Wow, we have many cameras on today. わあ、皆さん、今日はたくさんの方がカメラを見せてくださってますね。Yugala, Shinobu even. Jai. しのぶさんもカメラを見せてくださってます。Okay. Ananda Murti. Atsama Sabetan Nikinshan Shni Kore. Krishna. Goranga Sabetan Akwe. Or Premanandi. Kavichandra Guru Maharaj ki jai. 言っちゃった。言っちゃった。ありがとうございました。皆さん、土曜日、キルタメーラです。明日、キルタメーラよろしくお願いします。キルタメーラっていうのかな？デビューです。アナンダムーティさん、ありがとうございました。